Okay, Leit, weiter geht's bei GTR 2. Un heit fahre mer nochmal e offenes Rennen. Un beim nächsten Mal wieder Meisterschaft. Ja, pass mer uff. Heit fahre mer mit dem BMW Procar von 79 un 80. Un so schaut er aus. Oldschool. Un dann nemme mer des Eggenberger Racing Team. Un fahre tun mer in Vancouver, in Kanada. Un zwar bei genau 12 Runden. Un wieder mal gegen 25 Gegner, damit's was zum Überholen gibt. Okay, wie schaut denn aus? 32 Grad im Drucker bei 12 Runden. Pass uff, mei Treibstoff. Nemm e bissel mehr mit. Ma weiß ja nie. Okay, un dann tät ich sagen, wir starten durch. Beim großen Preis von Vancouver. Und zwar wieder mal von ganz hinten. Ja, so mal, Ampi. Der Scheißdreck. E defekte Ampi. Und des in Kanada. Vorsicht, es wird e bissel eng. Ich mein, bei 25 Gegner kann ma des schon erwarten, gell? Ja, sag einmal. Da staut sich was. Ja, sagt ma, is Deppen, fahrt's einmal zu. Der Surer, pass uff, den pack ich ma gleich. 21. bin ich schon mal. Allerdings muss ich e bissel aufpassen, gell? Ich mein, der bayerische Mistwagen is e bissel tückisch. Seht das? Die Heckschleudern, die dreckert. Ja, pass uff, mal kurz antasten und dann überholen. Wobei es da nicht so viele Überholmöglichkeiten gibt. Ja, so mal, rumpelt da durch, ha? Der Rumpler der Nation. Alter, geh weg da. Heit fahr ich mit dem Messer zwischen die Zähne. Gnadenlos, gell? Ohne Rücksicht auf Verluste. Ja, die Kurven da, gell? Oh, Vorsicht! Der Lafitte. Lafitte. Der will vorbei. Aber bitte. Oh, hoppala. Hoppala, sagt er. Aber wenn er trödelt, kann ich nix dafür. Geh weg. Der Penner. Oh, schau dir mal, der Surer. Da is einmal, Doppelgänger. Der Klon vom Surer. Jetzt bloß mal zum Angriff. Auf den Surer. Surer, halt dich fest. Jetzt zisch ich vorbei. Aber leise. Weg das. 16. Und da ist er. Der Marciano Andretti. Eine unbekannte Legende. Ja, wie schaut denn aus? Fahrt zu. Ja, der Andretti. Und vierte Runden. Neie Bestzeit. Auf die Scheiße. Ich möcht Erster werden. Und, Alter, geh weg da. Keine Gnade, gell? Der Pironi. Vorsicht, antasten und vorbeiziehen. Alter, Schlechte. Zum Vergiss-mich. Und da ist er, der Harald Bürger. Oder Burger. Harry Burger, fahr zu. Sonst fotz ich di aus dem Auto raus. Jawohl. Jetzt sind wir schon mal 13. Und da ist der Hottinger. Das war der Hottinger. Der Winkelhock, da schau her. Ich mein, den kenn ich noch. Bei der Vollgas. Den gelben pack ich noch. Aber treibt mehr, ha? Pack alle zwei. Mir is ja wurscht, gell? Ich bin nicht wählerisch. Jetzt bin ich 10. und hab einen Rückstand von 5 Sekunden. Scheiße. Ins Rutschen gekommen. Der Sittner, das ist der Neunte. Ja, pass auf. Die sechste Runden, gell? Die Hälfte haben wir schon. Sittner, schau dich mal um. Da komm ich. Mit dem bayerischen Mistkorn. Scheißdreck. Wer ist das? Der Hetzemanns. Ja, treibt's nicht, ha? Geh weg da. Wenn er nicht Gas geben mag, dann tu's ich. Aber ich merk schon, gell? Die kommen mit der Streck nicht klar. Ich hab auch nix, Scheißdreck. Scheiße. Verbremst und zugenäht. Jetzt sind wir wieder 10. War aber nicht gut. Aber ich glaub, das liegt an dem Auto, gell? Mit dem komm ich nicht klar. Aber das Rennen ist noch nicht vorbei. Sittner, da komm ich nochmal. Haben wir schon. Den Burschen. Da ist der andere wieder, der Reutemann. Pass auf, acht Runden. Den hammer. Der Hetzemanns. Oder wie der heißt. Und der Willi Brunn. Jetzt, jawohl. Perfekt beschleunigt. Pass auf. Das Bremsen nicht vergessen. Sunscht häng ich wieder drin in der Mauer. Watson, geh mal weg da. Oh. Jetzt weiß er schon mal, dass ich da bin. Und jetzt weiß er, dass ich vorbei bin. Hey ja, geh mal weg da. Und? Scheiße. Der wehrt sich. Der Pironi. Von der Pizzeria Pironi. Ja, geh weiter, fahr zu. Sunscht wird die Pizza kalt. Jetzt hätt ma dann im Grunde grad noch der Erste, gell? In der Sammlung. Den hammer. 5,6 Sekunden vor mir. Und wir sind in der neunten Runde. Das heißt, ein bissel Zeit hammer noch zum Aufholen. Ah, da is er, der Jones. Der Dr. Jones am ersten Platz. Scheißdreck, oh. Die Mann war nicht gut. Jetzt hoff ich doch, ich hab keinen Platten. Sunscht hab ich ein Problem. Aber schaut nix aus. Dr. Jones. Pass auf, jetzt komm ich. Ich hab ihn, jawohl. Jetzt muss ich das Rennen grad noch über die Runden bringen, gell? Zwei Runden hammer noch. Und dann hätt ich mal wieder einen Sieg, gell? Der letzte liegt schon ein bissel zurück. Zumindest im offenen Rennen. Und es geht jetzt in die 11. Runde. Die vorletzte. Oh Gott, was tu ich? Mein Auto schrotten. Wie schaut denn aus? Der Wagen untersteuert. Das ist nicht gut. Aber das muss ich noch durchhalten, gell? Ja, so hammer meine Framerate. Bei 23. Da lässt die Performance mal wieder zu wünschen übrig. Der Lamas, was tun die da vorn? Okay, jetzt geht's gleich in die letzte Runde. Haltet euch fest. Final Round. Jetzt muss ich grad noch die Runde überleben, gell? Dann haben wir's. Scheiße, die Kurven, gell? Also, da tanken, nein. Der tankt man nimmer. Das Rennen ist gleich vorbei. Ja, du, nicht da. Alter, geh weg. Das war wieder mal ein Falschparker, gell? Typisch. Die stellen sich überall hin. Die kennen da nix. Da sind wir. Was für ein Sieg. Grandios. Das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box. Glückwunsch aus der Box. Ja, pass mal auf. Wie schaut mein Auto aus? Warte einmal. Bissel außerzoomen. Oh, schau dir das an. Total verschrottet. Zumindest die Front, gell? Jetzt drehen wir noch eine Runde. Okay, Vancouver, wie schaut's denn aus? Wo die Boxeneinfahrt? Wird passen, gell? Nicht, dass ich's übersehe. Grad aus der Nase noch. Begrenzer eingeschaltet. Wo muss ich hin? Da vorne. Race finished. You are the winner. Congratulations. Okay, Leute, wir sind Erster geworden. Ein grandioser Sieg, eh. Und zwei sind ausgefallen, ja gut. Und beim nächsten Mal starten wir wieder durch in der Meisterschaft. Dann wird's wieder ernst. Bis dann und Servus.